Bom, salamu alaikum. Magnano video ila antena amin'ny Ramandalo amin'ny tanàna. Tsy azovy fa amin'ny rahalahy Fandrama. Magnamianao maireza la rahalahy e. Maireza rahalahy. Tsy afaka zegny igny fa Fandrama igny zay maro olo tsy maebaka fa izy mbala zay. Mbala la famille izy. Ke za zegny mitodika amin'ny rahalahy Angelo. Angelo Flavio. Flavio. Toiza raha ataonao rahalahy fa isoragna be anao managna namagna zay managna anao. Aza mitandigny olo tsy makatia fa tanignesany olo makatia. Zay tsy afaka agnary anao fa zay tanàna raiky ndraiky anao. Mararinao, mararinay. Matoko koa za mararinay koa mararinao. Aza décourage anao raha jiaby mandalina misy olo makatia, misy olo tsy makatia. Ataova adidinao fa anao olo be. Sara raha ataonao. Anao koa tsy mivolagna mara tsy hainay Madagasikara foty zay tsy hagny. Ke isoragna anao nagnan publication anao am'zany ka Fandrama igny baka taminao nahaizana izy igny. Isoragna anao rahalahy toiza fo asanao fa zay mampahery anao. Zay namanao rahalahinao avanao. Zay tsisy daty zay ho tsy akatianao, tsisy daty zegny zaho andelegny anao. Anao naka manjary anao nakay. Tsy manjary anao naka. Anao jo sy andeha takalako manjarin'olo ary. Ya za zio koa misy problème anao tsy anao malahelo. Misy problème anao za malahelo. I babanao ndraiky babako raha fa pirala somado. Ndraiky i babako sahindo iry mamodo. Yava minda pirala atsika jiaby olo araiky. Boka noso be nareo boka noso be ao koa zay ndavako toko ary. Ya atsika jiaby olo araiky fo. Ke tsy nira volanko. Courage rahalahy. Maireza. Toiza fo zakataonao misy vaovao agnambaraza zay mbo maregny. Ke mitodika aminao za rahalahy Fandrama. Atsika jiaby olo araiky ngia. Samby boka titaizagna agny. Anao ndraiky maeza baka atsika jiaby olo araiky baka fanao. Fa maro tsy maebaka. Fandrama ila faminaka. Ya, zay samby zay boka titaizagna agny zay jiaby hitanao izy. Zay samby zay Betsileo. Ke tsy maro koragna za rahalahy fa fialantsigniny ataoko maha olombelogno rahalahy. Maireza zalahy babe. Anareo jiaby loso zanaka. Kotiny zanaka andevigny mivadiky olobe mandevigny zanaka. Raha jiaby zegny tsy amin'ny ataka atsika fa kabaron-dragnahary raha jiaby. Tsisy raha mety vita atsika atao. Atsika tsy vita andiady aminany tompony. Fa ino ataotsika alhamdulillah. Atsika makasitrika izy agnabo tsara raha alhamdulillah. Ratsy raha alhamdulillah. Ke atsika makasitrika maireza rahalahy Fandrama. Mahery marigny raha mahazo anao. Mahery marigny. Hitatsika place fa zay tsy mara volagniny. Tsy agnino baba. Hitaneniny ataonao jiaby io. Kotiny. Zo ndraiky ne olo ataonao tsara. Tsy mavaly tsara aminao. Ya zegny boka olo ataonao tsara. Jamais izy mavaly tsara aminao. Fandrama zalazarianareo liavako Madagasikara fa magnano la Fandrama. Fandrama magnano amitsika jiaby hitatsika manondra mijotso izy misy olo tsara misy ratsy. Fandrama toujours là. Okay. Magnamianao fairezagna rahalahy. Maireza zalahy mon frère Fandrama. Zavanao mivolagna aminao zegny. Tsy hoe ty ho avanao. Enao tsara zavanao. Ya, anao nakay. Karaha zegny Angelo. Flavio. Toiza raha ataonao Flavio. Fa boka aminao arignesanay vaovao jiaby mandalo. Ya aza mbela havako. Toiza fa zay namanao. Zay makafianao sady rahalahinao zay hey.
Toiza misy raha tsara mon frère aboa, misy raha ratsy aboa. Isoragna anao karakara zegny izy avako aby makasitraka dalo jiaby za isoragna fandrama maireza la fandrama zala maireza baba fatanao zahay lavitsy tsy hainay karakory atao agnivoranao itanao za amitsika rivo ery andakorobe ry amitsika zala fankahitatsika jiaby tary niaraka nisoma tsika jiaby tagnivorano tary mandeha ty mandeha ry mandeha mamitagna tagnavo ay mandeha ty tsika jiaby niaraka tary tsy hoe soma raiky fa la famille samby boka anty fandramaigny la famille nay boka mamany boka baba ndraiky itiavanay boka mamany igny fandrama igny avanay zay beko man vidéo ty isoragna anao ralahy maireza baba maireza fa maera mazo anao igny fa raha jiaby kambaron-dragnahary ralahy tsisy raha mety akotiny ambaranay zay fatinao maireza courage mon frère za magnano raha tsy fatao fa mangala place maolobe atsika ty fa be koa mangala place nire mandrenitsika koa tsika zo ty zegny maireza mangataka am'zagnahary tsika am'zanakatsika miro jiaby loso zanaka tatotato mangataka am'zagnahary atsika mbo avy paradisa ro mahazo manintsy manaranara ro jiaby zanakatsika jiaby nen lelahy ni loso igny agny ro zanaka iry lidia agnaty ao mangataka manintsy manaranara ro zanaka niry fandrama zanaka ro jiaby loso jiaby mangataka am'zagnahary atsika hitanao mbo tranquille avy ro amitompondreo ro igny zegny amitsika mivolagna naty ho atsika efa ro igny tsy naty fa nody mangataka am'zagnahary regny atsika mahazo manintsy manaranara zanaka madamo Lidia manintsy manaranara ka zanaka fandrama zero diaby loso tsy hoe ny maventy maparavoravo fa gene mandeha mapalahelo zala magnamiana ro maireza na ro diaby loso zanaka gene tatotato maireza zala fa yatsika tsy zatra amy raha mandalo ty tsary misy olo zatra amy faty rango fa ela izy ty fa atsika tsy zatra jamais olombelogno zatra we salam alaikum zoko Frank PC jamais misy olo zatra atsika tsy zatra ity rango fa ela fa maireza mon frère zegny mety boka aminakay maireza ampitiavagna amy fiavanagna amin'ny fiarahamonigny maireza anay zay lavitra zay tsy magnadigna tany favianay zay gasy fo karaha zegny izy bisou maireza anareo jiaby fatanao tiako anareo tsisy olo alako gasy jiaby namako jiaby tiako bisou tsika mangataka ny tsara eky fa tsy angataka ny ratsy fo mangataka am'zagnahary tsika ny loso tsika zao mangataka ny tsara fo avy amitsika karaha zegny izy avako aby courage merci bisou